Kumpipate khatna bung 8. Thukhun bawm temple a laklut ahi. Huchiin Solomon in Israel upate, a nam intek pen tengteng, Israel suan inkuan a lu pente, Jerusalem a kumpipa Solomon kiangah David khopi Zion apan Toupa thukhun bawm zawng tou dingin a kaikhawm vek hi. Israel mi tengteng Ethanim kha, a kha sagihna, ankuangluina ah kumpipa Solomon kiangah a kikaikhawm vek uhi. Israel upa tengteng a hong ua, siampute'n bawm a zawng uhi. Toupa bawm leh kihoupihna puanin leh puanin a tuiumbel suan siangthou tengteng tanin siampute leh Levi chite a zunte'n a zawng tou uhi. Kumpipa Solomon leh Israel suan omkhawm tengteng a kianga hong kikhawmte bawm ma ah a omkhawm uh, belam leh bawngtal a tam ziaka sim seng vuallouh leh a zah theih seng vuallouhin a kithoih uhi. Siampute'n Toupa thukhun bawm omna ding inn sunga biakna muna mun siangthou pen ah, pen leh cherubte kha nuaiah a la lut uhi. Cherubte'n bawm omna tungzawn ah a kha uh a za gige ngal ua. Cherubte'n bawm leh a zawnna chiangtawnte a huap vek uhi. A zawnna chiangtawn a sau mahmah ziakin a zawnna chiangtawn mongte biakna mun ma mun siangthou apan a muh theih hi. Himahleh inn polam ah a zaw a dawk kei. Tuni tan hiai ah a om nilouh hi. Aigupta gam apan a pawt ua, Toupa Israel suante toh thu a khun lai a, Mosi'n Horeb tanga suangpek nih a koihte kia lou ngal huai bawm sungah bangmah dang a om kei hi. Huan hichi ahong hi a, siampute mun siangthou apan a hong pawt khiak tak un, meipi in Toupa inn a hong dim meuhmeuh hi. Meipi ziakin siampute nasemin a om thei kei uh. Toupa thupina in, Toupa inn lah a dimsak vek ngala, Solomon in thu a gen a, Toupan mial bikbek ah ka om ding a chi hi. Na tenna dingin tangtawn a na omna gige na, tangtawn a na om gige na dingin ka hon lamsak petmah hi, a chi hi. Mipite kiangah Solomon thugen. Kumpipa a kinunghei a, Israel kikaikhawm tengteng a vualzawl a, Israel kikaikhawm tengteng a ding dipdep uhi. Aman Toupa Israelte Pathian ka pa David kianga amah kam mahmah a, Aigupta gam apan ka mite Israelte ka pi khiak ni apan, Israel nam laka koilai khua leng ka min omna ding inn lamna ding ka tel ngei kei ding, himahleh ka mi Israelte heutu dingin David ka tek hi, chi a ana genpa amah khut mahmah a hon pichingsakpa phatin om hen. Ka pa David in Israelte Pathian Toupa min dia inn lam a lungsimin ana tum hi. Himahleh Toupan ka pa David kiangah, na lungsimin ka min adingin inn lam na tum a, huchibang lungsim na put na hih hoih hi. Himahleh nang zaw inn na lam kei ding, na tapa na khala hong pawt khe dingin ka min adingin inn a lam zaw ding, ana chi hi. Toupan a thugen a hihkep a, Toupan ana chiamsa bang ngeiin ka pa David mun ka hon luah in Israel laltutphah ah ka hong tuta a, Israelte Pathian Toupa min adingin inn ka na lam ta ngei hi. Huai ah bawm omna ding mun ka na sep a, huai ah Aigupta gam apan a pi khiak lai a i pute uh kianga a thukhun Toupa thukhun a om, a chi hi. Solomon thumna. Toupa maitam ma Israel hong kikhawm tengteng muin Solomon a dinga, van lamah a khut a zak tou a, Aw Toupa Israelte Pathian, na sikha lungtang tengteng na mitmuh a omte kianga thukhun tangtun a hehpihna hihlang zel, na sikha ka pa David kianga thuchiam tangtunpa, tunglam leh nuailam lei ah nang bang Pathian dang a om kei. Ahi, nang ka kam in thu na gen a, na khut in na hon lohchingsak ta a, tuni a hong om ta ngei bangin. Huaiziakin, aw Toupa, Israelte Pathian, na sikha ka pa David kianga na suante ka mitmuh a na om bang a ka mitmuh a om sam ding a, a omdan uh a pilvang peuh uleh ka mitmuh in Israel laltutphah a tu dingin na tatlak kei ding, chi a na chiam tangtun in, aw Israelte Pathian, na sikha ka pa David kianga thugen na gensa hehpih in tungsak in. Himahleh lei ah Pathian a teng mahmah dia hia? Ngai in, van leh vante van ah leng talou na hi a, hiai ka inn lam ah nak tat tuak kei na tel chia. Himahleh Toupa ka Pathian, tuni a na sikha in a hon sapna thumna a thusam ngaihkhiatsak in, na sikha thumna leh ngetna hon limsak in. Hiai mun lam nga a na sikha in thum a thu a sam ding ngaikhia in. Nang huai ah ka min a om ding na chihna mun ngei ah inn lam a sun leh zan a na mit a hah gige theihna dingin, na sikha leh na mi Israelte hiai mun lam nga a a hong thum chiang un a ngetnate uh na ngaihkhiaksak zel hi. Ahi, na tenna mun van ah na ngaikhia in, ngaikhia inla ngaidam in. Mi kuapeuh a invengte tunga a thil hihkhial in kichiamsak hial a hong kiphamoh leh, hiai inn a na maitam ma ah hong kichiam henla, nang van ah na ngaikhia inla, gamtang inla, na sikhate vaihawmsak in. Migilou pen mohpaih in a lungtang ah a omdan nga inla, mi diktat pen siam tangsak in, a diktatna bang amah pia in. Na mi Israelten na tungah thil a hihkhelh ziak ua, melmate laka a vuallelh ua nang lam a hon ngat nawn ua, na min a phat ua, huai inn ah thum a thil a hon nget uleh, nang van ah ana ngaikhiaksak inla, na mi Israelte khelhna ngaidam inla, a pute uh gam na piak ah pi kik nawn in. Na tunga thil a hihkhelh ziak ua, van a kikhak a, vuah a hong zuk louh hun chiangin, hiai mun lam nga a a hong thum ua, na min a puan khiak ua, amau na bawl gentheih ziaka a khelhnate uh a kisik uleh, nang van ah ana ngaikhia inla, na sikhate leh na mi Israelte khelhna ngaidam inla, a paina ding uh lampi hoih sinsak inla, na mite goutan dia na piakna gam ah vuah zusak in. Ka gam ua kial a hong kiak a, hipi a hong len a, keuna hiam, muatna hiam, khaukhup hiam, lung hiam a hong om a, a melmate un a khopi kim ua a hong um ua, hipi khatpeuh chinatna bangpeuh a hong tun leh, na mi Israel tengteng lak a amah lungtang a hipi om hi a theih a, hiai inn lam nga a khut zankhia a, thumna leh ngetna a hon lat uleh, na omna van ah ana ngaikhia inla, ngaidam inla, gamtang inla, nang a lungtang uh theipa, michih a omdan bangbang in lohchingsak in. Nang kia lah mihing ta tengteng tungtang theipa na hi ngal a, ka pute uh na piak gam a a ten lai un nang a hon lauh theihna ding un, na mi Israelte hilou namdang na min ziaka gamlapi apan hongpaite tungtang thu leng, na min thupi mahmah a, na khut hat mahmah, na ban zak thu a na za chiat ding ahi ngal ua. Huaiten hiai in lam nga a a hong thum chiang un, nang na omna van ah ana ngaikhia inla, namdang in hon nget ana hihsak in. Na mi Israelte bangmah a leitung miten na min a theih ua, laudan a hong siam ua, hiai ka in lam in na min pu ahi chih a theihtheihna ding un. Na miten a melmate uh na sawlna lamlam ah a dou ua, na khopi teng lam nga leh na min a dia ka lam in lam nga in Toupa kiang a a hong thum uleh, a thumna uh, a ngetna uh nang van a ana ngaikhia inla, a thu uah gamtang in. Na tung a thil a hihkhelh uleh, kuamah thil hihkhial lou lah a om ngal kei a, a tung ua na hehna melma gam, gamla mahmah hiam, naichik hiam a leng sal a a pi ua, sal a a pina gam ua a hong kingaihtuah khiak ua, a kisik ua, thil i na hihkhial ta, diklou tak leh gilou mahmah in i na gamta uh chi a, sal a pi mite gam a nang a hon nget uleh, a melma amau sal a pite gam ah a lungtang tak uleh a lungsim tak ua nang lam a hon ngat ua, a pute uh na piak gam a luah leh na khopi tel lam leh na min a dia ka in lam lam nga a na kiang a hong thum uleh, a thumna uleh a ngetna uh nang na omna van ah ana ngaikhia inla, a thu uah gamtang in. Na mi na tung a thil hihkhialte leh na tung a ana talekna uah a taleknate tengteng uh ngaidam inla, sal a piten hehpih theihna ding un hehpihna neisak un. Na mi na goutan Aigupta gam apan sikha haltuina sung apan na pikhiakte lah ahi ngal ua. A hon sap chiang ua na ngaihkhiak dia, na sikha ngetna leh na mi Israelte ngetna lam a na mit na hah gige theihna dingin, aw Toupa Pathian, na pute uh, ka pute uh Aigupta gam apan na pikhiak lai a, na sikha Mosi zang a na gen bangin na goutan dingin leitung mite lak apan na hihtuam lah ahi ngal ua, a chi hi. Thumna nunung. Huan hichi ahong hi a, Solomon in Toupa kiang ah a thumna leh ngetna tengteng a gen khitin, Toupa maitam ma ah khukdin a van lam a a khut zak tou a a om lai a thou hi. A ding tou a, aw ngaihtakin Israel kikhawm tengteng a vualzawl hi. A thuchiam tengteng pang zel a, a mi Israelte khawlna pepa Toupa phatin om hen. A sikha Mosi zang a, a thuchiam hoih tengteng thu khat leng a vuak suak kei chi in. Toupa i Pathian i pute kianga a om bangin i kiang uah a om henla, hon paisan in hon donsak lou kei hen. Huchiin i lam inla a lampi tengteng tawn ding leh i pi pute ana piak khitsa bang a, a thawnpiakte, a dan thusehte, a vaihawmte zui dia i lungtangte ama lam a a ngatsak theihna dingin. A sikha thu leh a mi Israelte thu ah, a ni omdan bang zel a gamtat theihna dingin hiai ka thugen Toupa ma a ngetna ka tutte sun leh zan in Toupa i Pathian ma ah om gige hen. Toupa Pathian ahi a, kuamah dang a om kei uh chih leitung miten a theih theihna dingin. Huchiin a dan thuseh banga om ding leh a thupiakte zui dingin Toupa i Pathian lamah na lungtangte uh hoih kim hen. Tuni a bangin temple latna Israel tengteng leh Solomon in Toupa maah kithoihna a lan uhi. Solomon in Toupa adia a lat kilemna kithoihna dingin bawngtal 22,000 leh belam 620,000 ahi. Huchibangin kumpipa leh Israel suan tengtengin Toupa in a lan uhi. Huai ni mahin kumpipan Toupa in ka zawn ah intual huang sung laitak a siangthou hi. Huaiah halmang thillatte, tangbuang thillatte, kilem thillat thaute a lan hi. A ziak bel huai halmang thillatte, tangbuang thillatte, kilemna thillat sathaute huai dal maitam a tat zoh louh ziakin. Huchiin huai hunin Solomon leh Israel tengteng mipi kikhawm tampi Hamath lutna apan Aigupta gam lui pha a miten Toupa i Pathian uh maah ni sagih leh ni 14 sung ankuang a lui khawm uhi. A ni giat niin mipite a kikhen sak a, amau kumpipa a vualzawl ua. Huchiin Toupa sikha David leh a mi Israelte tungah a hoihna huchi lawmlawm a a latsak ziakin a lungsim nuamsa leh kipak mahmahin a in lam uah a paita uhi.